Bon dia, bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos ta sinta ku Magali van der Beun George i nos ta bai papia riba buki kuentanan literario Oro is Goud. Ta un buki ku Magali a lansa resientemente, ta su promé buki tambe. Mi tin sigur ku e no ta keda na su úniko buki, so nos lo haña mas. I nos ta bai tene den detayes kiko e buki aki ta i pa nos konosé un tiki mas djaserka di e Magali eskritor. Magali bon bini serka nos. Ya, masha danki, danki pa e invitashon tambe. Si. Magali, konta mi algu di bo komo eskritor. Kon kon bo a yega na skibi buki? So nos konosé Magali den arte. Si. Awor ki den buki tambe. Ya, ya, ya. Bo sa eigenlijk ora bo bisa Magali komo eskritor, asta pa mi mes ta zona manera, oh, e ta zona straño, pasobra nunka mi no a pensa ku mi ta bai skibi un buki. Anto en berdad mi gusta arte, mi stima arte, mi ta traha scultura di piedranan di Tafelberg, mi stima arte. Anto ya, skibimento eigenlijk tambe ta un forma di arte. Anto semper mi tabata gusta skibi, pero un un par di aña pasa mi a cuminsa un curso di creative writing, anto el a inspira mi asina hopi cu mi a gewoon cuminsa skibi. Anto awor aki si bo a bisa mi ku esei ta bai resultá den un buki, lo mi bisa bo no. Anto tòg el a yega asina leu. El a yega asina leu. Sí, e ta hopi, ya, hopi apart pa bo por tin bo mes kuenta na bo buki den bo mes man. E ta un tiki spannend tambe pasobra ya, nunka mi no a skibié pensando ku mi ta bai share ku henter mundu. Pues esei tambe ta algu ku e ta un tiki mi ta kòrda ku. Dia ku mi a traha mi mi promé skulturanan, anto kada momento mi kasá di ku mi bon awor aki si nos tin hopi skultura den kas. Nos tin ku traha un tiki lugá. Anto e ora e Landhuis Bloemhof tabata e promé ku a ofresé mi pa mi duna un eksposishon di mi artenan. Anto mi a pensa, oke, awor aki ya mi tin ku bai laga mi artenan lòs. Anto tambe tabata un gevoel di e e. E ta difísil, no? Sí, tin bia e ta difísil. Anto, e mesun proseso mi a pasa dor di dje ku e buki. Ku bo tin ku lat lòs. Sí, ku bo ta bai, bo ta bai mustra henter mundu eigenlijk, òf tur esunnan ku ta interesá e lokual ku bo a skibi. Anto. Pero ora bo, ora bo a kuminsá skibi bo no a hasié ku e pensamentu, ora bo a bai e, e, e kurso ku bo a kuminsá skibi e buki, ku bo, ku bo ta pensa ku ya Mi ta bai hasié pa mundu. Ba ba hasié eigenlijk un kos pa bo mes? Korekto, mi a hasié ègt pa mi mes. Dor ku mi ta un hende mi ta traha ègt ku hopi pashon, ku hopi amor. Anto bo ta dediká hopi di bo mes den bo trabou, pero e ta hopi importante yori tambe pa tin bo manera ku bo por relahá, anto ku bo tin algu pa bo mes, algu ku bo por ègt, bo sa, ya, pa pa kita e e strès, anto pa ègt tin algu ku bo. Un otro pasion, anto ya e parti di arte einan ta hopi importante pa mi, anto bo a bai skibi, anto e proseso di skibi ta dushi, anto ya bo ta siña den e kursonan ku mi a bai di creative writing di di Wintertuin Kòrsou, mi a siña hopi tèknikanan, pues bo ta bai apliká e tèknikanan, mi a bai skibi kuentanan históriko, anto pa esei bo tin ku bai dùik den Den historia, buska den archivonan, anto esei tabata un proseso masha dushi mes, pasobra bo ta haña sa informashon, bo ta bisa, ey, mi haña algu, esaki ta great, mi ta sa esaki, anto bo ta purba di hink'é den e kuentanan, pues esei ta, ya, e ta un proseso hopi dushi. Skibimentu no ta simplemente ku un papel ku pèn yami di skibi, segun mi ta komprondé ku bo splikashon. No, eigenlijk no, pasobra e ta e ta bai hopi mas dip ku esei, bo ta pone tambe eigenlijk hopi di bo mes Den lokual ku bo ta skibi, no nesesariamente den e sentido ku tur bo historianan ta historianan ku ku ta kosnan ku a sosodé ku bo, pero tòg tòg kon ku bai bin e manera kon bo ta pará den bida ta impaktá e manera kon bo ta skibi anto kiko bo ta skibi. Ma bo a skibi mi buki na hulandes, por ehèmpel, sodó ku Mi tin un mama hulandes. Mi, eigenlijk mi tin dos mama bo por bisa. Mi tin mi mama hulandes, ku ta mi mama, anto mi tin mi mama ku despues ku mi diestres, dieskuater aña a kasa ku mi tata, ku ta mi di dos mama bo por bisa. Pero, pero mi mama mes ta un hulandes, anto mi tata ta yu Kòrsou. Dus mi, mi ta un dubbel bloed bo por bisa. Anto, For di e perspektiva ei tambe bo ta wak historia na un sierto manera. Pasobra kon ami ta verhoud mi mes pa ku e historia, por ehèmpel e historia di sklabitut, e historia di e kolonialismo, dor ku mi mama ta un hulandes. Malanta por ehèmpel, anto na kas nos tabata papia hulandes, pasobra mi mama tabata hulandes, anto mi tata su hendenan tabata di Guyana. Pues e na su kas dia ku e tabata chikito e tabata papia ingles, pues na nos kas nos tabata papia hulandes. Anto ora mi bai skol den mi tempu, por ehèmpel, papiamentu tabata prohibí na skol, ku ta un kos hopi straño, no? Anto, anto dor di esei mi ta pensa na hulandes, pero mi stima papiamentu, anto mi stima mi pais, mi ta sinti mi 100% yu Kòrsou. Anto p'esei mi, por ehèmpel, mi a kuminsá mi a skribi mi buki na hulandes, pero e promé kapítulo ta bai over di papiamentu. Ta un karta pa papiamentu. Bo a skibi? Mi a skibi. Anto, anto einan tambe ya hopi di lokual ku bo ta sinti, bo por hinka aden, pero tambe pues e amor por ehèmpel pa e idioma, anto e importansia di e idioma, pero tambe mi a bai siña kos over di e idioma, mi ta ke siña over di e idioma, kosnan ku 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 nunka nos no a pensa riba dje. Por ehèmpel e echo ku Mi ta skibi den e buki na papiamentu ku asta bo nòmber ta bunita. Pasobra otro idiomanan hopi bia bo ta haña un un afkomst den e nòmber. Nederlands, van Nederland. Frans, van Frankrijk. English, Inglatera. Pero papiamentu e ta eigenlijk un asta su nòmber ta inklusivo. E ta un idioma hopi inklusivo. Anto Ya, asina, anto e e echo por ehempel ku e ta eksistí ainda, anto ku e ta el a sobreviví, ta algu hopi spesial, pasobra hopi di e idiomanan di ántes di e kreolse talanan, hopi di nan a a muri, bo bisa. Anto esun di nos no, esun di nos ta bibu, e ta bibu. Birando mas fuerte. Yes, anto eseinan ta ta, ya, bo bisa un homenahe na e idioma ku m'a kuminsá kuné. Pero e buki tin tambe historianan di amor, e tin historianan historico, pues e ta bira echt manera un potpourri. E buki ta basta diki segun mi ta mira, no? Sí, e tin 12 capítulo, 12 cuenta den dje, pues e ta, e ta, e ta, ya, e ta, e locual cu mi ta gusta di di cuentanan cortico, pasobra bo tin un roman, un buki cu ta echt un buki diki, pero ami ta un hende cu ta traha hopi. Anto ora mi kuminsá den un buki, bo ta drumi anochi, pasobra bo ta pensa, bo ta pensa, nog één hoofdstuk. Anto bo ta keda, anto òf bo ta lanta mainta hopi trempan, eventjes bo lesa, promé ku bo bai traha. Anto e ora bo tin un buki ku kuentanan, anto e ta mas fásil, pasobra bo ta, bo ta, bo ta lesa un kuenta, anto e tin un kuminsamentu, un fin, anto ya, bo komprendé? Anto e siguiente dia bo ta kue un mas. Kue un otro, si, korekto. I e tabata fásil pa bo a skibi e Buki di 12 kapítulo aki, kuantu tempu el a dura bo? El a dura mi sigur un kuater aña. Pues di e promé kuento ku mi a skibi te ku e parti kaminda nos e buki a mi ta tin e buki den mi man tabata kuater aña. Kuater aña? Si, kuater aña si. Awor e título ku bo a dun'é, Oro is goud, kon nos a yega na esei? Osea, mi ta ke un título ku tin papiamentu tambe den dje. Anto mi a pensa, pasobra e buki a ta sali na Hulanda tambe, el a sali, e ta einan tambe. Sí, bo a kabe bin fe Hulanda, bo a present'é einan tambe. Mi a present'é einan tambe, anto e ta un éksito, anto e ta tambe den na diferente siudat na Hulanda nan ta bend'é, pues e ta hopi great. Anto mi ta ke Tòg algu di nos papiamentu tambe den e título. Anto mi a pensa, oke, oro es goud, at least tur hende sa konosé un palabra na papiamentu ku ta oro, oro es goud. Anto bo sa, hopi di e kuentanan tin algu di oro den nan. I tambe pa ami, e lokual ku pa ami ta un tema sentral ta ku nos tur ta oro, tur hende ta oro. Tur hende ta bal mesun tantu. Anto esei pa mi ta hopi importante. Pero tambe ora mi a skibi e buki, bo ta bai tòg duik den e archivonan, bo ta buska informashon. Anto ora bo buska pa bo sa, e ta manera buska oro. Bo ta buska, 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 pero ora bo ta haña oro. Anto bo ta haña oro tambe. Anto anto tin bia nos ta hopi lihe pa husga òf nos ta hopi lihe pa Tin pensamentu over di algu, pero tin bia ta bon pa bo buska, anto ora bo buska bo ta haña oro. Anto p'esei e titulo di Oro es goud, ku ya, tòg for di diferente ángulo. Pero tambe por ehèmpel bo a skibi un historia, anto e ta Ta mi tanchi a inspirá mi pa skibi esei, pasobra el a duna mi hopi inspirashon. Lamentablemente e no ta tei huntu ku nos mas, pero semper su mannan tabata dorná ku oro. Su mannan tabata dorná ku oro, anto Esei mi ta describi tambe, anto el a inspira mi pa scribi, e ta un cuenta cu e yama Aan het einde van de Florencestraat. So Florencestraat ta un caya na otro banda, anto na fin di e caya ei bo tin un bista bunita di brug, pero tambe di Punda, otro banda. Anto einan mi ta describi eigenlijk dos momento hopi importante di nos historia, e momento cu e brug a bin abou, anto tambe 30 di mei, pero for di perspectiva di un tanchi. Anto, por ehempel, un parti caminda e personahe den mi, den mi e cuenta ei, 30 di mei a yega, anto semper ta tin un la esquina, tabata un lugar cu tabata bende sapato. Pero e sapato semper nan ta e tabata hopi caro pa e personahe aki, pa e tanchi aki. Anto ya 30 di mei un di su bisiñanan a bisa, bueno ya ban otro banda pasobra awor aki tin bo por bo por drenta, bo por Anto ate nan nan ta hoben, nan ta bai drenta dan den la eskina kue e dos par di sapato den su size. Anto ora e tabata asina kontentu wak su sapatonan pasobra nunka e no por afòrt sapatonan bunita asina. Anto e tabata sali bai pafó anto nan ta yama MP, MP, militaire politie. Militaire politie, ah. Anto el a kuminsá kore bai Florencestraat anto ora el a yega Florencestraat e ta wak anto einan ta tin un sapato einan ta tin un sapato pues el a pèrdè dos diferente dos diferente sapato anto Pues ya, pero toch for di un otro perspectiva tambe e e e locual cu a sosode, anto ya con e e e personahe e ora den e cuenta ta mira bek riba e locual cu a sosode. Pues ya, anto e ta toch hopi dushi tambe pa echt busca historia, no, anto busca pa bo sa. Lo bay dura nos cuater aña mas pa nos haya otro buki di bo, Magali? Bo sa, mi ta bezig ku un buki awor aki, pues ku mi ta bezig ku un proyekto nobo, anto e ta bai, e ta hopi interesante, anto, pero e ta, e ta tòg tuma tempu pa bo skibi, bo sa, pasobra bo tin ku, e no ta un kuestion ku bo ta kue un pèn anto un pida papel anto bo ta kuminsá, no, bo, bo, bo tin ku ègt manera bai biba bo mes den e historia òf den e kuento ku bo ta bezig kuné, hinka bo mes den e sapato di e personahenan, anto skibimento tambe ta. Tèknikanan, no? Pues, un, por ehèmpel, un, un tèknik ku ta hopi konosí ta show don't tell. Pues mi por bisa ku, por ehèmpel, ta tin flor bunita, pero e, e challenge ta pa bo skibi ta tin flor hel, flor kòrá, ta tin flor tur kaminda. Anto mi tabata kon e flornan ta hole, pues ki, kiko bo ta mira, kiko bo ta hole, kiko bo ta sinti. Anto e ta tòg un otro forma pa skibi ku asina ora e hende lesa bo kuentanan ku e ta e ta sintié. E ta bib'é. E ta bib'é. E ta biba. E ta eden. Sí. Ya. Mi a duna un presentashon na Hulanda, entre otro na un grupo ku yama Wayaka na na Den Haag. Anto e ta hendenan di nos isla ku ta biba hopi tempu na Hulanda kaba. Anto mi a lesa sierto partinan, anto nan ta bisa mi, e e Magali gewoon mi tabata den otro banda. Sí. Anto esei ta dushi. Sí, sí. Nan ta sinti nan, bo ta lesa e historia i bo ta bo ta bezig ta pasando den dje. Korekto, korekto. Interesante, hopi Sí. interesante. Ki bo ki bo por bisa nos hendenan, esnan ku tambe ta sinti ku ey bo sa mi tambe tin gana di skibi, mi tambe ke siña skibi. Ki bo ki bo por bisa nos hendenan? Bo sa, ami ta pensa ku tur hende por skibi. E ta hopi importante pa bo siña tambe técnicanan pa skibi, pasobra eseinan e ta algu, e ta un arte tambe, pero bo por siñ'é. Anto ami a sigui diferente curso, m'a cuminsa cu un curso di creative writing di Wintertuin Kòrsou, anto nan ta organisa regularmente, nan ta organisa ègt masterclasses, workshopsnan cu ta hopi affordable, anto bo ta bo ta haña ègt hopi inspiracion. M'a sigui tambe un curso den temporada di Covid, ta tin un lugar na Hulanda cu a organisa un curso digital, anto door cu ta tin Covid mi por a siguié, door cu e tabata digital. Anto m'a siña hopi di e tipo di cursonan asina pa ègt bo bo por siña tambe di e techniek di skibimento. Anto tambe un un cos cu ta importante ta lesa buki, lesa buki wak cua ta e cua tipo di buki ta inspira bo mes. Anto, anto kiko e bukinan ei por siña bo di di kon nan kon e outor ei a skibi e buki? Anto esei tambe por duna bo inspirashon. Anto tambe kiko ta e. Mensahe eigenlijk ku bo tin? Kiko kiko ta un tema ku ta interesá bo òf ya, anto e riba bo por verdiep bo mes den dje. Sí. I e buki ta disponibel na unda? E buki ta disponibel na Bruna, e buki ta disponibel tambe na diferente otro lugá, por ehèmpel museum di Maritiem Museum ta bende e buki. Awor aki e buki tambe ta na Hirsch en Reich, ta un lugá ku ta bende buki na otro banda, esei tambe ta hopi great ku e buki ta wòrdu bende na otro banda. E ta na Sea and Sand Concept Store tambe na otro banda tambe tin e. Pues tin diferente lugá. I bo tin planeá mas tipo di presentashon di e buki? Sigur, sigur. Na novèmber mi tin planeá pa duna un presentashon. Mi ke hasi somewhere na otro banda pa asina e hendenan por bin anto mi por konta algu over di e historianan. Anto tambe pasobra tin tin un un historia mi share ku bo e yama Shandeide ku Mariona anto ta un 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 señora ku ta biba na Kòrsou anto anto un señora hulandes ku a bin Kòrsou anto esun Shandeida ta biba den un un bario tòg e tin e difisil nan a pèrdè trabou anto ya e ta bai eigenlijk over di e strugglesnan ku algun di nos hendenan tin ku pasa dor di dje. Anto kon kreatif eigenlijk nos hendenan ta, no? Pa e ta bende pastechi por ehèmpel ku temporada di karnaval tòg pa e haña un tiki entrada. Anto awor aki Mariona ta bin, anto Mariona e e e ta bezig ku e ku un stichting na Kòrsou ku ta bai ku ta yuda kachó. Anto e ta mira e kachó di Shandeire den su kurá anto e e anto ya e tin hopi mi e ta mira e nesesidatnan di e kachó. Pero e ta mira e nesesidat eigenlijk di Shandeira anto ku su yunan. Anto anyway e e e e na prome e ta kuminsá masha leuk bunita pasobra Mariana ta bai yuda Shandeira kumpra kuminda pa e kachó etsetera pero dado momento e kachó ta sali na estado anto Mariana no ta muchu eens ku esei anto e kos ta e ta bai bira e ta clash laga mas mi ta konta e ta bira un clash. No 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 mag di konta mas nos nos tin ku konsientisá nos hende pa kumpra buki. Sí. Sí. Bo como e ta e ta wanneer bo ta contando mi mes tin hopi gana di lese pasobra e ta e ta e ta inspira bo bo ta siña parti di di bo historia Sí. di bo otro banda ke men e ta mi ta kere e ta e ta bale la pena e ta Sí. bale la pena si nos tin ku Mi konsientisa tin nos un hendenan. mi tin un m'a bin ku un pa bo. Sí ay great Sí. hopi great e ta ami tin di mi mi ta Sí. konsientisia nos konsientisa nos hende na kas ku ora buska di nan. Sí. I laga nos sa ora bo tin e presentashonnan tambe pa Ja. nos por informá nos hendenan di e Sigur. presentashonnan Sigur. pa nan tambe por t'ei presente. Sigur. No, Magali, kontento di a papia ku bo. Mi ta kontento sigur di por haña e buki pa mi tambe por les'é, pa mi pa mi por sinti kiko bo ta kontando. Paso Ma ma kuminsá hema un tiki jeito, un tiki gana di tambe drenta den e historianan ku bo a konta. I mi ta kere nos ta keda pendiente pa mas buki di bo. Awel si, sigur. Si. Éxito Magali, anto danki pa kompartí ku nos, danki pa kompartí bo historia ku nos. Ya. I nos ta keda pendiente pa mas. I na nos hende na kas, danki pa sigui e programa. Awe nos tin Magali van der Bunt George i te otro siman ku Dios ke. Si.